Mukata ke o paspasi mai. Ma iri e matangi o whataki e o whani. Ave ai loto mosi e te amanaki. Ko se mai nanga puke pangitaki. Hoi hoi kua ia o tōku kau mai ko ia ki he Miss Heilala o wanoa ka whitu o ia kuna o teo ngataha o ia kofu lan kula kula e ka nau sisi e ka nau vesa o rido vena o te whitu o ia kuna o tau o lunga taha i taki mai ia he Miss Heilala o lolo toha Miss Laura Lauti Katia se ato se imana koa Alaha kapuia ia se te ofa Hasino mai hotonga Io kaie vai vai longi fofona Katia se ato se imana koa Kau mai ko ia rā moa heke nā wei mā ko ia ki he Miss Heilala o e kauni ai te mi ulua ki e ni koe nā tau o lunga taha e te o Sisi me te vesa o rive ka hoa ure koto e a mō nau tek tek hine hina ai au te tāki mai ia Miss Heilala Lolotonga Miss Laura Lauti I he funga Stacey e te Hasino mai hotonga Io caie vai fai lui fofola Io caie vai fai lui fofola Miss Heilala 2016, the reigning Miss Heilala, Miss Laura Lauti. E taki mai e ia ai kau whi auhi ki e tauni. Whakaholo mamata au pito pia whakaofo ofa. Hoi hoi fua ai kau whine mui koe ni te nau kau ke whi auhi. Meli lau, hahau wakai mai ki ai. Te unga lanu kulo kula me lanu hine hina, ko nau pou pou ki he i kare tahi. I kai koia, I kare tahi. I kare tahi ai.